Omukoro ogu gwakorerwa aha mbuga nkuru z'obureeberezi bwa Nkore kandi gwatandika n'okushaba okwayebemberwamu omureeberezi wa kataano ahabw'obureeberezi bwa Nkore, The Right Reverend Dokita Fred Sheldon Mwesigwa. Obu n'obwire bw'okusiima. Okwija kuheereza Mukama aha nitwija kusiima oku aturinzire, oku atwebembeire, ebi atukoreire, ebi aturabizemu. Abagyenyi bakuru baruga omu bureeberezi bwa Nkore n'aheeru yaaho. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni omu mwanya ogu yaajwekyeza David Bahat minisita. Abarikwebembera Mothers Union omu bureeberezi bwa Nkore bangire kushoboorora ahabwaki nibenda okumariira ekyombeko eki. Considering the common challenges faced by men, youth and children, it will bring all the age groups together and provide support for one another to be trained in skills of the socio-economic development. Mbwenu nitubashaba mutuhe emikono ekizimbe kyaitu eki Biishopu yaagamba eki twatandikire n'emitwaro kinaana kibaase kugumizamu. Naatuha omugisha ogw'okureeba amaani g'abakyara. Archbishop abaire yahaire miriyoni emwe. Nanye nateerateera omu bishaho ahabwa Vicariate ya Bushenyi nanye nabonayo emitwaro 50 nanye nagiijana. Anita Annet Among, President wa Mothers Union nabatwekyera miriyoni 20. Honourable Deputy Speaker bwa miriyoni ikumi. Honourable Mao Norbert, Minister wa Justice and Constitutional Affairs bwa miriyoni itaano. Obutumwa bw'omwami n'omukyara Mwesigwa Robert Rukaari n'abaana be bwa miriyoni ina. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaahayo miriyoni 50 yaashaba abanya-Uganda okukoresa amaani okubinga obworo. Poverty in Uganda arises from the fact that 39 per cent of the households are still engaged in subsistence farming. They are still working only for food. This is dangerous because in addition to food, there are other human wants required to live a happy and long life. Bakye baaba bariho kwonka baingi baayohereza sente omu murimo ogu. So mbwenu omurimo twagukora gye ahabw'okuba ogaitsirweho n'eza purezidenti twahitsya miriyoni 271. Twara omugisha ogu kwebaza buri omwe weena owaija aha kandi oine eki yaakora okukontributinga n'ebindi. Nangwa ninyebaza n'abari okwo ababaire nibatushabira ngu eizooba eri ribe successful. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara.